Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man, importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita gabos. Pamibion niya to ang Orasio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Minda Pineda and family, ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, ni Janine V. Hosana, Ninsarong Anonymous, ni Gia Presil L. Saison, ni Melissa Manzon, ni Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano and family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Janela Molina, asin in honor of Saints Peter and Paul. Kan Saints Peter and Paul Early Childhood Center. Espesyal na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Espesyal na kahagadan ni Rosa Tang Lee, asin ni Jefferson Ryan Lee. For continued studies of Nika in Legazpi by an anonymous. Special na kahagadan ni Lori and Frank Bedford. For healing ni Manilyn Bo and family. For approval of projects can FS Co and family. And for safe flight to Melbourne of Maria Timotia ni Cherry Macandog. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Froilan, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Gregorio, Donna, Juan, Gloria, Pilar, Sylvia, Antonio, Ruben, Yehino, Andro Juanito,
Miriam, and Roland Bendon, Ken Asupardo and Cantara family, ki Lorenzo, Josefina, Espiridion, and Teresa, Ken Dumikil family, for All Souls ni Tita D. Imperial and family, ki Elinor ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Elena ni Marites Astillero, ki Manuel Asinus Jesusa ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Azucena Canrucuyan family, ki Linda ni Rening and family, ki Praxides Sr. and Herman Jr. ni Praxides D. Rojas Jr., ki Maria Judith ni Daughter Venice, ki Antonio ni Melissa Manzon, ki Edoviges, Ricardo, Lourdes, Mirna, kang Gallego family, ki Victor and All Souls ni Emma Romero, ki Erlinda ni Elmer Villarasa, asin ki Ramon, kan Bitara and Apuli family. Sigiranay mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na aga po sa Saindugabos. Ngunyan, solemnidad ni San Pedro Asin, San Pablo. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Magaramit na Maria, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nasirang ka. Dakulang biyayang pangako niya, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tiripon po kita, digdi sa dakulang fiesta, minda San Pedro asin San Pablo, mga apostol na harigi kan sa tuyang simbahan. Ngunya na aldaw ang ikaduwang kolekta sa gabos na mga misa, pigpapadara sa Roma bilang tabang sa ministry and works kan Santo Papa si Pope Leo na iyo ang kasalihid ni San Pedro. Inaapod po ining Obulum Sancti Petri o St. Peter's Pens. Ngunyan na aldaw man nagpapasalamat kita dahil iyo ini ang 74th anniversary kan Diocese of Legazpi, pati ang kakambalta na Diocese of Sorsogon.
namundag ang duwang diocese na ini kan June 29, 1951. Ipinagpapasalamat ta ang mga biyayang ini, puunan ta ang selebrasyon, akuon ta ang sa tong mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan Dios. Sarabay kita, Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagat at kalinungan, sa mga taong marahayan mo, inom ang ikaw.
mamibi kita. O Diyos, na sa solemnidad ni Apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagtao nin ginagalangan asin banal na kaugmahan kaining aldaw, warasan sa imong simbahan na magsunod kan sa indang katukduan sa gabos. Nahuli sa inda, nag-ako ang simbahan kan kapinunan nin pagsa Diyos. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang istorya kung paano ang pamibi asin pagsarig sa Diyos, naghimo nin milagro sa buhay ni San Pedro. Sa paagi kan pangyayaring ini, mas nagbunga ang pagtubod ni San Pedro na nagsubol sa iya na ipahayag ang pagkamuot kan Diyos, ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan panahon man na iyan, pinasakita ni Hading Herodes ang nagkapirang mga kaayon sa simbahan. Ipinagadan niya si Santiago na tugang ni Juan. Kan mahiling niya na ikinaugmaini kan mga Hudiyo, ipinadakop man niya si Pedro. Nangyari ini kan piyesta nin tinapay na mayo nin libadura. Pakadakop ni Herodes ki Pedro, ipinabilanggo niya ini, dangan pinabantayan sa apat na grupo nin soldados na may apat katawo sa lambang grupo. Plano ni Herodes na iatubang siya sa mga tao pagkatapos kan Paskwa. Kaya pinabantayan si Pedro sa bilangguan. Alagad, ipinamibi isang maigot sa Diyos kan mga kaayon kan simbahan. Kan banggi bago atubang si Pedro ni Herodes sa mga tao, turog siya sa tahaw nin duwang bantay. Nagagapos siya nin duwang kadena, saka nababantayan pa ang pintuan kan bilangguan. Bigla sa nang nagtunga ang sarong anghel nin kagurangnan, dangan nagliwanag sa laog kan bilangguan. Yinugyug kan anghel si Pedro sa abaga, saka sinabihan, "Dali, magbangon ka." Natangkas ang mga kadena sa mga kamot ni Pedro. Dangan sinabihan siya kan anghel, "Maghagkos ka saka magsandalyas." Giniboy ini ni Pedro. Dangan ang anghel nagsabi, "Mag-alikboy ka saka sumunod sako." Nagsunod sa iya si Pedro paluwa sa bilangguan. Alagad, dahil siya naguhuna na tunay ang ginigibo kan anghel. Anhona niya sarong bisyon sa naan sa iyang nahihiling. Nag-agisinda sa inot na grupo nin mga bantay asin sa ikadawang grupo. Dangan, nag-agisinda sa langsang na trangkahan, pasiring sa syudad. Nagsadiring magbukas ang trangkahan para sa inda, asin nagluwas sinda. Naglakaw sinda sa sarong tinampo, dangan binayaan tulo si Pedro kan anghel. Kan mamangnuhan ni Pedro ang nangyari sa iya, nagsabi siya, "Ngunyan aram ko nang sinugo ning kagurangnan ang sa iyang anghel. Tanganing iligtas ako kay Herodes asin sa gabos na minamaot na mangyari kan mga Hudiyo." Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ililigtas kan anghel kang kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ansa kong kalag mag-uugma sa kagurangnan, magdangog-lugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan. Ipagrukyaw niya to ang kagurangnan, sa rabaytang ipagrukyaw ang sa iyang ngaran. Ililigtas kan anghel kang kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Namibi ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong katakutan. Maghiling sa iya asin maging maugma, tanganing dae masupog ang sa indang lalawgon. Ililigtas kan anghel kang kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya.
Minaapod ang dukha asin sinisimbagin kagurangnan, iliniligtas niya sa gabos na kasakitan. Ang mga natatakot sa kagurangnan, binabantayan kan anghel niya. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Aramo nindo kung garaano karahayaan kagurangnan, paladan ang nagpapaili sa iya. Matakot kamo sa kagurangnan, kamo gabos na banal, hulitan mga natatakot sa iya, igwakan gabos nindang kaipuhan. Ililigtas kan anghel kang kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ikaduwang babasahon. Maging maigot sa pagtubod sa tahaw kang persekusyon. Ini ang mensahe ni San Pablo ki Timoteo. Sa tahaw kang persekusyon asing kadipisilan, yaon ang pagtubod asin pagsarig sa Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduhang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa kuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nag-abot na an oras kan paghalik ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay. Natapos ko ang pagdalagan, asin nagdanay ako maimbod sa pagtubod. Kaya ngunya naghahalat na sako ang korona nin katanusan na itatao sako sa aldaw na ito nin kagurangnan. An matanos na hukom, itatao bako sa nasako, kundi sa gabos na huli sa pagkamuot, naghahalat kan sa iyang pagdatong. Alagad, dinamayan ako kan kagurangnan, sa katinawanin kusog sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano, kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot. Asin dadarahon niya ako sa saiyang kamurawayan sa langit. Mapasaiya ang kamurawayan, sagkud lamang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman si Jesus sa distrito nin Cesarea Filipos, kung saan hinapot niya ang sa iyang mga disipulo. Ano ang sabi kan mga tao? Sisay daa an aki nin tawo. Nagsimbag sinda, an sabi kan iba, si Juan Bautista. An iba nagsabi na si Elias. An iba naman nagsasabi na si Jeremias o saro kan mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa Indo, sisay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki nin Diyos na buhay. Paladan ka Simon, aki ni Juan, sabi ni Jesus. Huli tabakong tawo ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini, kundi ang sakong Ama sa langit. Kaya sinasabihan ta ka, ika si Pedro, asin sa ibabaw kan gapong ini, papatindugon ko ang sakong simbahan. Dawa ang kapangyarihan nin kagadanan, da inanggad makakadaog kaiyan. Itatao ko sa imo, ang mga liyabe kan kahadean nin langit. An anuman na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An anuman na itugot mo sa daga, itutugot man sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo.
kan mag-abot po ang mga Kastilang conquistadores kan 1500s an Las Islas Filipinas igwang apat sa ng dioceses. Sa norte, ang Diocese of Nueva Segovia. Sa sentro, ang Diocese of Manila. Sa Southern Luzon, ang Diocese of Nueva Cáceres. Asin digdi sa timog, ang Diocese of Cebu. Apat sana ang dioceses kan 1500s. Ngunya na 2025, there are over 80 dioceses in the Philippines. Asin, nagpuon ining pagbaranga digdi sa Bicol region kan 1951. Dati po ang Diocese of Nueva Cáceres nagpupuon sa Aurora, pasiring po sa Ticao, Masbate. Arog ka ini kadakula. Sa lawig kan mga taon, nagkabaranga-banga, and it was on this day, June 29, 1951, na ang Diocese of Nueva Cáceres nagmundag nin bagong duwang dioceses. Ang Diocese of Legazpi, nasakop ang duwang probinsya, Albay, asin Catanduanes. Kakambal ka ini ang Diocese of Sorsogon, nasakop man ang duwang probinsya, ang Sorsogon saka Masbate. Kaya kan aldaw na ito, kan 1951, ang Diocese of Nueva Cáceres naging inelevate naging archdiocese, asin pigdrop ang ngaran na Nueva sa ngaran niya, naging Archdiocese of Cáceres. Kaya, ngunya na aldaw, iyo po ang 74th anniversary kan Archdiocese of Cáceres bilang archdiocese, asin kan Diocese of Legazpi asin Sorsogon bilang mga dioceses. Pinaguugmata po ini dahil sa maabot na 2026, iyo ang 75th anniversary kan satuyang dioceses. At siyan na alas 10 sa Albay Cathedral, ilo-launch ta po ang sarong bilog na taon ning pagpreparar para sa satuyang Jubilee. Asin maugma kita, dahil kada taon na pigsisilibrar ta ang satuyang pagka-dioceses, sinisilibrar ta iyan sa kapiestahan kan duwang harigi kan simbahan, San Pedro asin San Pablo. Saint Peter, who is first among equals in the apostles, and Saint Paul, who was apostle to the nations. Sisay sinda. Magayon na hilingon dahil pigtutukdo ninda sa satuya na ang naglilingkod sa simbahan, da ikaipuhan perpekto. Pagmalingkod sa simbahan, da ikaipuhan na da nagkakasala. This is our common misconception, that to be a servant in the church, you have to be perfect. You don't have to be. Peter and Paul were not perfect men, along with the other 12 apostles, Saint Jude and the rest of the men. Balikan ta inot si San Pedro. Si Pedro, ang original niyang ngaran, Simon. Sarong parasira, bago siya inapod ni Jesus. Bakong mayaman, da inagklase, da inag-adal, makusog ang buot. Kung minsan sa kakusugan kan buot, da inag-iingat sa pagtaram. Kaya sarong aldaw sabi niya, Maestro, maski sa inka dumuman, iibahan ta ka. Mala, kan pinadakopan sa iyang maestro, natakot. Sabi, Maestro mo iyan? Kaiba mo iyan? Sabi niya, Bako po, dai ko midbid iyan. Tulong beses niyang sinayumahan ang sa iyang maestro. Asin, nadangog niyang nagturaok an manok na iyo an hula ni Jesus. Na bago magturaok an manok mo niya na aga, tulong beses mo na akong pinagnigaran. Kaya pag pinoprosisyon ta si San Pedro kada Semana Santa, igwang manok sa kataid niya. Bako dahil para sabong siya, kundi pagirumdum ini kan sa iyang pagkahulog, pagirumdum ini kan pagkukulang niya bilang apostol. Pero da itamalingawan na pag pinoprosisyon ta siya, igwa siyang kapot na duwang iyabe. Dahil sabi kan kagurangnan sa ebanghelyo ngunyan, Pedro, ipinagkakatiwala ko sa imo, ang yabi kan kahadean nin langit. Ano man na itugot mo sa daga, itutugot sa langit. Ano man na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. Siya, inapod ni Kristo, nagapo. You are rock, you are Peter.
his name was changed from Simon to Peter dahil si Pedro naghinguwa na magbaklit. Pagkatapos po na mabuhay liwat si Kristo hali sa mga gadan, tinawan giraray si Pedro nin pagkakataon. Tulong beses man, makabawi duman sa iyang pagnigar, tulong beses na ipahayag na namumuot siya ki Jesus. Kaya mantang parakasala si Pedro, mantang maluya, naghinguwang mamuot ki Kristo. Si Pablo, iba man. Si Pablo, bakong arog ni Pedro, halangkaw an inadalan, nag-adal siya sa mga sinagoga. He was a very religious man, so religious that he was ready to protect his Jewish religion. Kaya kaninot niyang nahiling ining mga Kristiyano, ining bagong tubong relihiyon, ang paghiling niya sa satuyang mga Kristiyano, kaiwal. Kaya kaninot, nagtatabang pa siya na ipadakop ang mga Kristiyano dahil dais siya nagtutubod ki Kristo. Kaiwal si Pablo kan sa tong simbahan. Alagad sa rong aldaw, mantang naglalakbay si Pablo pasiring sa Damasco, igwang sarong liwanag na nakasulakan sa iyang mata, nakasuriaw, asin nagpahiling sa iya sa sarong bisyon si Kristo, ang sabi, Pablo, Pablo, natatapigpipirsigir mo ako. Jesus converted the heart of St. Paul, and from that day on, he offered his life in the service of the gospel. Siya po sa kumpara sa 12 apostoles, sa bakong parte kaiyan, siya ang pinakanakdakol na nadumanan ng mga nasyon. He preached the gospel to the Gentile nations. Kusog buot, kadakol ang inagihan. He was shipwrecked, he was imprisoned, he was persecuted by people, all at the service of the gospel. Kaya nadangog ta sa ikadawang babasahon ngunyan, nagtataram ang Pablo, nagurang na, pagal na sa pagmisyon, madali nang magadan. Sabi ni Pablo, I have finished the race, I have kept the faith. Paul, who used to be an enemy of the church, became its most assiduous apostle. Mga tugang magayon na istorya ni Pedro asin Pablo, two of the pillars of our church. Bakong perpektong mga lalaki, nagkasala sinda, may pagkukulang sinda, but they loved and served Jesus. Dahil kaini, nagtrabaho si Jesus sa buhay ninda. This is the message for us this Sunday. God works through imperfect people. People like you and like me, imperfect, sinful. Dai mo kaipuhan na maging mayaman, tanganing maglingkod sa Dios. Dai mo kaipuhan maging sikat, o maging padi o madre, tanganing magserbi sa simbahan. Dai mo kaipuhan na masabutan ang gabus na filosofiya asin teolohiya, tanganing maglingkod. Kung andam ka na magsunod kay Kristo, kung nagpapangadjik ka na sincero, pwede na po iyan. Gagamiton ka kan mahal na Diyos. And once you tell the Lord, Lord, here I am, use me, send me. Ginagamit kita kan kagurangnan bilang sa iyang instrumento. Ipamibita sa misang ini, na lugod maging instrumento kita kan Diyos sa kinakban na nagpaparahanap sa presensya kan Diyos. Asin kung panluyahan man kita nin buot, rumdumon si San Pedro. Kung makamati man kita na bako kitang maninigo, rumdumon si San Pablo. If God can work through these imperfect apostles, He can also work through us. Ang mahalaga, bako na maging perpekto kita. Ang mahalaga, iyo natugutan ta ang Diyos na paagihon sa tuya ang karahayan ang pagkaherak niya, tanganing iyo ini ang ihirasta sa satuyang kapwa. San Pedro asin San Pablo, ipamibi mo kami. Tindog po kita, asin bilang kasimbagan sa tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan,
Kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asinuli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila manuli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kampanako ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulungal daw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasing kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin naghahalat ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagpuon niya, tuungon niya na aldaw, kan sarong taon nin pagpreparar para sa pagselebrar kan ika-75 anibersaryo kan satong dioceses, magdulot kita nin mga pamibi sa kagurangnan. Sa tabang niya asin pag-ampon lugod, mahimo niya to ang sarong lokal na simbahan na sinodal. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa mga namamayo kang satong simbahan, ang satong Santo Papa si Leon, ang satong Obispo si Joel, ang mga padi, diakono, asin mga religyoso, maging maimbod sinda sa saindang misyon na atamanon ang banwaan ni Diyos digdi sa albay. Mapakusog man lugod sa indaan ni Espiritu nin pagiging misyonero, siring ki San Pedro asin San Pablo, na nagdusay nin buhay sa Diyos asin sa simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo sa imong banwaan. Para sa mga namamayo kang satong banwaan, ang mga bagong piniling lideres sa pag-ako asin pagpuon kan sa indang katungdan bilang mga serbidor kang banwaan. Daiman lugod sinda makalingaw kan sa indang mga panuga para sa ikakarahay kan banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo sa imong banwaan. Para sa to, na mga biniyayaan nin balaog nin pagtubod, ang mga paarog ni San Pedro asin San Pablo, magiman lugod niya tong inspirasyon sa pagpadagos kan sa tong misyon, asin pagpararom kan sa tong pagtubod, ngani kita maging simbangan na nagmimisyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa satong simbahan na lokal, kita mga inaantabayan kan Diyos, maging maimbod sa iyang tataramon asin pagbuot. Tanganing sa pagpadagos niya to kang satong bukay digdi sa kinaban, ang gabos niya tong gibo, makataoning kaumawan sa Diyos, tanganing magikitang simbangan na sinodal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa gabos na sinusugo, ang mga nagsisimbag sa pangapudan kan mahal na Diyos, na sa pagdusay kan buhay sa Diyos asin banwaan, ang mga seminarista asin religyoso, magiman lugod sindang maimbod sa pangapudan na sa indang sinumpaan, asin sa sato gabos na binunyagan, mahimo man lugod niya to ang satong misyon na maging simbahan na makikirakon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa mga gadan, urog na ang satong mga naging obispo, padi, religyoso,
asin mga laiko na naglingkod sa satong simbahan. Akoon man lugod sinda kang Diyos sa iyang kahadean, an sa indang paglingkod digdi sa kinaban, maging tabang tanganing sa indang makamtan, an kamurawayan sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. O Diyos sa muyang Ama, hinanyugaan sa mong pamibi, kaming simbahan na lokal sa Legazpi, nagpapasalamat sa mga biyayang sa imong itinaos sa mo. Sa samong pag-andam sa pagselebrar kan kaika-75 taon bilang diocese, palaadaan sa mong pagtubod sa tabang kan mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Inihinahagad ni huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Diyos din pagos na Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, an pamibi kan apostoles, magantabay sa sakripisyo na samong dinudulot sa imong ngaran, tanganing pabanalon, asin magibo sa mong maludok sa imo sa pagselebrar kan sakripisyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan apostoles na sinda San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma sa mo, hulikan sa mo sa imong kaisipan. Si Pedro ang nanginutan sa pagpahayag kan pagtubod. Si Pablo ang matibay na parapaliwanag na ini masabutan. Si Pedro ang nagtugdas kan inot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo ang maestro asin paratukdo kan mga nasyon na aapodon pa. Kaya sa manlain-lain na paagi, sarong pamilya ni Kristo ang tinipon ninda, sabay na ginagalangan kan kinakban, naghiras sa sarong korona. Kaya, kaiba kan gabus na santo sa sin Angeles, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni nangako, ang langit asin dagat, kanugan sa imong kamurawayan,
Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asing pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asing magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagpat na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinio na esposo, kan banal na apostoles, urog nasin da San Pedro asin San Pablo, si San Gregorio Magno, asin ang gabos na santos na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo ni Jesus sa iyang apostoles.
Agagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Purita sa imong kahalel, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. naguugma bilang sarong diocesis, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Happy anniversary po sa Gabos. Cordero ka Diyos, na nagpaparang, at mga kasalan kang kinapang. Kaherangi kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparang, at mga kasalan kang kinapang. Kaherangi kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparang, at mga kasalan kang kinapang. Tawid kami, nin katulinongan. Uya si Yesu Kristo, an hade kan apostoles. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Magkagala kami kagurang-gurang, ikaw tinapay na banal. Binaat para sa mong gabos, ikaw nararamdaman. Itinaw sa mong gabos, inulit Jesus nagagurang, ikaw nagparakan kaliguman. Tiripon mong yan, banal banban, sa bangkeling pagkamo. Ikaw tinapay na banal. Binaat para sa mong gabos, ikaw nararamdaman. Itinaw sa mong gabos, inulit Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Heso Kristo sa muya tugang. Asin ang kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dei mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kang bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, ang paghidaw sa kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman. An kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa mong mga binago kaining sakramento na mabuhay ng God sa simbahan. Tanganing kaming nagdadanay sa pagbaak kan tinapay asin sa katukduan kan apostoles, magin sarong puso asin sarong kalag, na pinapusog sa imong pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Obolum Sancti Petri. Anatipon yato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,864 pesos and 95 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,373 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,502 pesos and 20 centavos. Para po ini sa tada asin tinagba. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa satuyang tada program. Anakolekta niyato kan bulan na Hunyo, hali sa tada canisters, igwang total na 44,315 pesos. Sumanga nagbalik kan sa indang canisters,
Pwede na po nakwaon sa opisina o sa mga tawos sa likod ang tada canister. Tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Hulyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Hali sa devotee, 1,000 pesos. Asin mga anonymous, 250 pesos and 100 pesos. Diyos mabalus po. Salamat man po sa indo, sa presensya nindo asin aktibong partisipasyon sa misang ini. Imbitado po kamo at siya na alas 10 para po sa launching mass kan sa tuyang Diocesan Diamond Jubilee, giraray sa Albay Cathedral po iyan. Para po sa kaaraman kan gabos, igwa pong road closures sa atubangan kan katedral. Puulon alas 9 at siyan, sagkod alas 12 udto. Puun po yan digdi sa City Health Office, sagkod po sa kumbento kan Daughters of St. Paul. Pati po ining tinampo sa atubangan kan katedral, ining main gate, sagkod po digdi sa Bureau of Fire. Ini po, pati ang patio kan katedral, iyoan sa tuyang parking spaces. Kung daiman po kamo makakaatindir dahil nagsimba na kamo ngunyan, pwede pong magsabay sa selebrasyon sa live stream kan Radyo Veritas Legazpi. Igwa po iyan sa radyo, sa DCTV, sa Facebook, asin sa YouTube. Lugod maging sararo po kita sa pagselebrar kaining nagdadangadang na 75th anniversary o Diamond Jubilee kan sa tuyang diocese. Salamat sa mga naglingkod sa altar ngunya na aga, pati po sa satuyang online community. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi ninda San Pedro asin San Pablo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama asin an Aki asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa paglingkod sa Diyos asin kapwa. Salamat sa Diyos.